zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, uas tau saib thiab tau pom kuv daim clip video no. Yog li ntawd ntawm no kuv yuav qhia peb txog ib lub app uas kawm ntawv Suav tau zoo tshaj plaws yom. Yog li ntawd caw nej sawv daws ho los saib thiab ho los kawm thiab. Leej twg tsis tau paub no los kuj ho rub los mus saib thiab yom. Yog tias tus twg paub lawm no los thov nej sawv daws zam lub txim thiab yom, no kuv qhia rau tus tsis paub xwb. Yog tias tus uas tsis tau paub thiab tus nyiam kawm ntawv Suav no ces nej los saib na, yog lub app ntawm no yom, kuv muab rau nej sawv daws saib na, lub no, lub no, lub app xiav no, lub app xiav no na, lub no lawv tias Happy Pro no yom. Lub no kawm ntawv tau zoo tshaj plaws na, kuv cia peb nkag mus saib rau hauv yom. Lub no nws zoo li no xwb. Lub tsiab peb caug, yam nws twb rov qab los txog, lub no xwb ces kuv muab ua cas xyoo no yuav kho lub siab ua luaj, qhov uas qhov no ces koj sau phas xas Askiv los tawm na, lub no yog siv phas xas Askiv sau na, koj sau phas xas Askiv los tawm, koj sau phas xas Suav los tawm na. Lub xyoo yuav ntev, lub no tus pas sab tom kawg sab xis tom no no ces nws yog lub yus sau ntawv Suav yom, yus sau tus ntawv Suav tawm los rau yus na tus tom no na. Yog li ntawd kuv mus neb nam ob qhov chaw no rau peb siv yom. Ib yam li tias koj lub xov tooj ntawm cov keyboard no na. Los ntev ib xyoo tag no, koj lub xov tooj ntawm keyboard no nws muaj uas cas kho lub siab ua luaj lawm no ces koj sau phib nyib no, koj sau phib nyib. Ib yam li tias koj sau phib nyib yom, kuv sau tias phib nyib no kiag rau yom, phib nyib no. Ces nws yog tus saum kawg no na, no, kab no, phib nyib no na yom, phib nyib kab no, ces nej nkag mus rau hauv xwb. Kuv neb nam no yom, qhov no yog ntawv Suav, tus no yog ntawv Suav na, phib nyib no tus ntawv Suav na. Qhov qab no no ces nws yog ntawv phib nyib yom, tus phib nyib tus ntawv Suav na. Ho qhov dub dub no no ces nws qhia txog SHK yom, nws yog SHK5 na. Ces kab ntawm no ces yog qhov ntawv uas phas xas Askiv uas lawv pe tus ntawv Suav saud yom. Ho kab hauv qab no, kab no no ces nws yog lawv muab tus phib nyib saum no los xeeb pab nyuj no yom, xeeb pab nyuj rau kab no na, kab no na. Ho qhov qab no no ces nws yog qhov nyeem kab ntawv Suav ntawd yom, nws nyeem tias haj yim phib nyib xiam tshoob haj pib no yom, haj phib no na yom. Ces koj qhov ntawv Suav no ces nws nyeem mus li ntawd na yom. Ib yam li tias koj tsis paub nyeem qhov phib nyib hauv qab no no ces koj mus nias rau lub lam phoo no no ces nyeem tus phib nyib saum no rau koj yom. Yog tias koj tsis paub nyeem tus ntawv Suav no na yom, ces nws nyeem tus ntawd los rau koj. Ntawd kuv nyeem tso rau peb sawv daws mloog yom. Nws nyeem li ntawd na yom. Ces ib yam li tias koj xav paub tias tus ntawv Suav no nws nyeem li cas na yom, koj tsis paub nyeem cov phib nyib hauv qab no no ces koj mus taus kiag rau nws, taus kiag rau kab ntawd na, ntawd kuv taus rau peb yom, nkag mus rau hauv yom. Ces nws yuav tawm los qhov no yog cov ntawv Suav tag yom. Qhov no yog qhov pe kab ntawv ntawd na, kab ntawv Suav saum no ntag na yom. Ces nej mus taus rau lub lam phoo qab kawg nkaus no qhov kuv thij no yom, ces nws nyeem los rau nej yom, ntawd kuv taus peb mloog yom. Nrog kuv li xyoo tas los, ntawm lub tshab pob, nws muaj qhov no thiab nws xam maj qhia tau uas hais txog cov uas phib nyib rau peb na yom. Phib nyib ces nej, cov phib nyib es nej tsis tau kawm phib nyib, nej tsis tau keej phib nyib li no na yom, ces nej xav kawm ces nws nyob rau qhov no na. Peb kab tom sab laug no na, qhov kuv khij no na, peb kab no nej nkag mus rau qhov no yom, ces nws muaj na. Nkag mus rau peb yom, ces nws tawm los li no no ces nej mus nkag rau kab thib ib tshaj plaws no na, kab thib ib, thib ib tshaj plaws no yom, peb kab no na. Nkag qhov thib ib khij no na yom, ces nws yuav muaj cov phib nyib nyob rau hauv yom. Ne ces qhov no, ces cov no yog cov uas sawb mus na, tag nrho cov no yog sawb mus 23 tus na. Ho cov cov hauv qab no no ces nws yog ywj mus yom, ywj mus muaj tag nrho yog peb kav kav mas nws tsuas muaj 26 tus xwb tab sis mas tag nrho dua li cov ces nws yog xab lab phij xej yom, nws muaj xab lab phij xej tus tsi thiab. Nej saib na, nws tag nrho nws muaj li no na, tag nrho puag hauv qab no na, puag saum no los no na, cov no yog ywj mus na, cov no ywj mus. Tab sis mas cov ywj mus no mas nws muaj nyiaj ua uas nim no plaub qhab tos thiab yom, tab sis mas leej twg xav paub qhov plaub qhab tos no ces sau ntawv nug kuv hauv qab daim clip video no na, kuv yuav qhia rau nej yog tias leej twg xav paub na yom. Ces nws muaj tag nrho yog ho yog tias muab luam tag nrho ces nws muaj 32 tus sub yom, 32 tus sub. Tab sis mas 16 tus ntawd no mas nws yog uas nim no cov uas lawv hais tias trần thị dân tus yeeb cev no yom, trần thị dân tus yeeb cev no nws muaj yog 16 tus na, thiab mam li ntxiv 24 tus ntawd mas nws thiaj li muaj ntau li ntawd, thiaj ntau 30 tawm tus ntawd. Yog tias tsis muaj trần thị dân tus yeeb cev ces nws muaj yog uas nim no 26 tus ntawd xwb. Ces qhov no nws qhia lub suab nyeem ne, yam li nej, kuv yuav mus kab no no yom, kuv yuav qhia nej tus po no na, tus po no nej xav tias nws nyeem li cas no ces nej mus taus kiag rau qhov ntawd na yom. Ib yam li nej mus taus kiag rau tus ntawd saud no, ces nws yuav qhia tag nrho los, nws qhia cov pab xoom nyob tag nrho cov ntawm no yom. Cov uas nim no seeb mus nrog cov nyuj mus sib pab xoom yom. Ho cov no no ces nws ib ob peb plaub no ces lub suab ib, lub suab ib, lub suab ob, lub suab peb, lub suab plaub no na. Lub suab ib tas tas no yog lub suab ob nws ntseg no, lub suab peb nws mus no, lub suab plaub nws mus no hauv na. Yog ntawd kuv muab tso rau nej mloog na. Ba, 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 ba. Nws mus li no na yom, cov hauv no los nws ib zoo yam yom. Ces tus ntawv suav no nws nyeem mus raws li ntawd na. Tus tom no ces nws nyeem mus raws li qhov suab tom no nws muaj plaub lub suab no nyob yom. Yog li ntawd leej twg tsis nkag siab qhov twg no ho hu los nug, kuv muab sau ntawv rau hauv qab daim clip video no thiab yom. Kuv mam li teb nej rau tom hauv qab no. Thiab yog tias leej twg xav mus download lub program no no ces sau ntawv rau kuv na, sau ntawv rau kuv, kuv mam li qhia nej mus download yom. Lub no mas nyob tom Play Store nws muaj tab sis mas nws yuav siv nyiaj rub no yom. Ces peb mus siv lub app uas tsis poob nyiaj rub yom, lub app uas rub cov app poob nyiaj no yom, mus rub ces laib lub no los na. Nej ib yam li tias lub Play Store no kuv nkag mus rau no na, kuv nkag mus rau no, kuv sau na, nej sau tias Happy Pro na, Happy Pro no. Nej sau Happy Pro no, nws twb, nws tawm los nyob no tab sis mas kuv muab sau kom tag nrho na. Nws sau li no yom. Nws sau li qhov no na, nej sau li qhov no ces nws tawm los na. Ces nej mus yom. Kuv siv nws muaj ntau ntau lub na, lub thib ib, lub thib ob, lub thib peb, lub thib plaub, lub thib tsib no na. Ces tag nrho tsib lub no siv tau yam nkaus na. Lub thib ib no mas nej mus rub tsis poob nyiaj no, lub thib ib no. Lub thib ob no thiab tag nrho plaub lub hauv qab no nej rub poob nyiaj na. Ces nej leej twg xav paub qhov rub no los nej kuj ho sau ntaub sau ntawv tuaj hauv qab daim clip video no thiab kuv mam li qhia nej yom. Rub yam nws yooj yim thiab xwb, tsis nyuaj thiab yom. Yog tias leej twg ho paub rub no los rub yam li nej mus rub rub cov app ntawd xwb ces yeej tau lawm thiab. Yog li ntawd kuv daim clip video qhia txog lub program no los tsuas los xaus li no thiab xwb. Leej twg muaj lus dab tsi nug no los kuj hu tuaj nug kuv ntau, teb nej txhua lub sij hawm yom. Yog tias leej twg ho nyiam thiab no los thov nej pab tiv tam kuv like kuv share rau hauv kuv daim clip video no thiab. Muaj dab tsi uas kuv paub no kuv mam li qhia rau nej dua thiab yom. Yog tias qhov twg nej ho paub lawm thiab no los kuj thov zam lub txim thiab xwb. Yog li ntawd ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg cov saib thiab cov pom kuv daim clip video no, ua nej tsaug ntau. Peb mam li sib ntsib dua lwm daim clip video na.